Bonjour et bienvenue dans l'actualité du verre à Gravelines. Près de 27 000 arbres seront plantés en 2022, un îlot forestier pour lutter contre le réchauffement climatique. Il a été financé par 14 entreprises, parfois polluantes du secteur. Reportage Mathieu Rapaz avec Baptiste Mézeret. Quand c'est bien ouvert, on vient placer l'arbre derrière la bêche. Planter un arbre, ça ne s'improvise pas. Petite démonstration pour Jeanne. Un geste qui sera répété 27 000 fois ici à Gravelines, une forêt pour capter le carbone. Ça purifie l'air aussi, les arbres, parce que comme les usines ils font beaucoup de pollution et que s'il y a trop de pollution, on ne pourra plus vivre sur la terre et du coup on sera tous morts. Cédrine, elle, est venue avec ses enfants. 1, 2 et 3. Elle travaille dans une des nombreuses usines émettrices de CO2 du Dunkerquois. Les enfants sont déjà très sensibilisés avec l'école à l'environnement. Et on souhaite continuer cette partie-là, une éducation qu'on n'a pas forcément eue nous-mêmes, mais qu'on souhaite continuer. Gravelines et ses environs, c'est évidemment la centrale nucléaire, beaucoup d'industrie et donc de pollution. Cette opération financée par 14 entreprises du secteur est la bienvenue. Elles font beaucoup d'efforts pour décarboner. Arcelor, par exemple, va annoncer prochainement un grand programme pour rejeter moins de CO2. Les entreprises, maintenant, quelque part, elles sont dans l'obligation, si tant est qu'elles ne voulaient pas le faire, d'investir fortement pour décarboner leur process. Sur ce site, 31 espèces différentes sont plantées, 3 arbres au mètre carré. Elle va être quasi impénétrable puisque c'est une forêt qui ne sera jamais exploitée pour le bois, uniquement pour les bénéfices du bien-être sur le climat, sur l'air, sur la rétention d'eau, sur le bien qu'elle fait au sol et pour la biodiversité animale et végétale. L'îlot forestier sortira de terre d'ici quelques années, un geste qui en appelle d'autres pour ne pas être l'arbre qui cache la forêt dans ce décor bien gris.